Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi eçé moulovi sáb ókkolor hotár mazé hodún hotá hoó zará buzíballa buliyaré añára zeddúr buzír eriya, añár buzónor mazé ziyán asé yían hoiddé. Ehón de asé Bormár mazé ziín manúic asé, híin de asé zalemor átor mazé óigiyoi. Zalemor átor mazé, kuffar, yáni mucírikor átor mazé zettó óigiyoi, ítararé zeén mone hoó eén gorér. Toi arekkán hotá hoiddé, kiyór, Rusor hotá hoiddé, Rusor. Rusor mazé sóuwan, mani mulluk, dhoóñr dhoóñr mulluk neillé. Híyar age de asé Rusor mazé musolman no accíl buli hoil. Sáf gorí eggúa eçé honó añár decór mazé honó musolman nái en hoil. Gurbacor ottór mazé yá. Añár decór mazé honó manúic musolman nái. Yar age de asé manúic moulovi ókkol haçi félaiyé, Kuran Córif fura di félaiyé, héen héen goijjé. Toi ítara Rusi boni accíl. Uottú Rus, bútore iman asé. Toi tin tala muror mazé ítara mosóit baindé buli. Háli tará ettefak accíl. Tará ettefak accíl, lagai diya din accíl. Hétolla hítara de asé musolmani eçe meçi bútore gorí faijjé. Juma eçe bútore foijjé. Uçí gile moto Rus, Rusor dhoilla accíl. Toi iman hoó de íba de asé tuáñr bútoror hotá. Iman hattú asé, hattú nái, honíke honíke hoói no fare. Toi hétolla buli hotá hoó zadde tuáñrare, onoráre, decór bútoror maincór hotá no hoiyó, moulovi ókkol duc asé. Añárar decór moulovi ókkolor duc asé, mogor duc yían ehón dehái no faribá. Kiyólla yían folai giyé goi. Yían duc goijjé, goríyaré yían duc de asé, ebbare mani, folai giyé. Keén duc tuñí honni sábor uore hoilá, moulovi sábor uore duc kiyá dilá? Moulovi sábor uore duc di di yían, moulovi sábor uore duc hodún asé de asé, yían honó ittar hoiléo hoi no farir. Allaye zodi añárar dec, añárar hók lo, yíantor mazé hoó foribó, yíantor mazé age bout hoiyí, añí moulovi sábore bicí hoi. Moulovi sábore bicí adoró gorí. Moulovi sábore bicí adoró lage. Toi hítara hotá gorédde yían dekíle hoó zar. Hotá ki, moulovi sábor hotá ekkána gorí hoi. Aib no goríba, honíke aib no goríba, honíke de asé yían hóraf no hoibá, mui honó hóraf órolla homodde no. Moulovi sáb, añárar decór moulovi sáb ókkole maiyafuaindóre elóm no cíka. Moulovi sáb ókkole añárar maiyafuaindóre elóm no cíka. Ki elóm? Islami elóm. Duniyabi elóm no, Islami elóm. Ki loi cíka foittó? Bormí sadde Ingilícor mazé. Bormí sadde Ingilícor mazé hádis foraiyaré, tar baade mani de asé maiyafuattú moulovi ówa foittó. Toi añárar decór moulovi ókkole de asé uggúa moulovi maiyafua biyá no goré. Uggúa moulovi maiyafua biyá no goré. Zettór mazé moulovi maiyafua biyá no goré, toi maiyafuainde de asé, maiyafuaindóre Islam cíkai no fare. Maiyafuaindóre Islam cíkai no fare. Baf moulovi maa gattá. Baf moulovi maa de asé beçi gattá. Gattá mani de onorá buzór bekkúne. Te tolla onoráre hoóidde, hé hamman ende iyá de adde goríbar de hor thaim nái, thaim di giyói, folai giyói. Híyan muúntu sai hoó forer, mani muúntu sai gorá forer. Toi híyanor zoriya, híyanor zoriya bekkúnor uore fotá giyói, bola giyói, bola. Kafer ól ziti giyói. Kafer ól ziti giyói. Fuain fora, fuain fora de hone maye. Fuain hone fora de, maye fora de. Maa baade ustade fora de. Ustad baade bafe fora de fuain. Tin lomboror mazé baf. Ek lomboror mazé maa. Toi maattú zudi kessú no táke, maye keéngorí fuain foraibó? Maye keéngorí Islam cíkaibó? Toi añárattú gór gór moulovi óiye baade yó Islam kiyólla cíki no fare? Ebbá ebbáre kún kiyá gorér? Ebbá ebbá maramari kiyá der? Islamor mazé de maramari nái, Islamor mazé galagali nái, Islamor mazé ebbá ebbáre de asé, ek fatot boi bát háiballa hoiyé de Allaye. Bekkún ek fatot boi bát hó. 10 zon asó né, tuáñra 10 zon ek fatot boi bát hó. Héen na hoiyé de. Yíade ettála tuddá hái no farer. Ezzon ettála tuddá hái no farer. Kiyólla? Islam no cíke de tolla. Añárattú ustad nái. Islamor ustad nái. Musolman asé. Musolman mogor Islamor ustad nái. Kuran Córifor mazé hoór, añárar moulovi ókkole hoór, hoóde musolman ó, kolma foçó, kolma fori, maiyafuaye maiyafuare cíke Islam, morotfuaye morotfuare cíke Islam. Toi maiyafuaye maiyafuare zodi Islam cíkai no fare de óile, yián Islam cíkka óil né? Yián Islam cíkka óil né? Onora bekkúne báfi soó hotágun. Toi añárattú ki gorá foribó de, ek haza moulovi bana foribó de. Maiyafuain, moulovi. Toi moulovi maiyafuain banaile keén óibo de? Moulovi maiyafuain banaile íba íba asé hóraf kam no goríbo. Íba Allaré dhoraibó, jahannamoré dhoraibó. Toi jahannamoré dhoraile fuain suain bekkún jahannamot zaito no dibo. Maiyafuain zodi Islam bonile, tar bade guli besaito no dibo. Haram, haram sis háiyaré táito no dibo. Górot, górot, górot táito no dibo fuaindóre. Górot táito no dibo. Toi hétolla añárattú maiyafuaindóre Islam bana forer, moulovi bana forer de. Mastor ókkolore, morotfuaindóre moulovi dhaktor. Moulovi de asé ruwasigiri. Moulovi de asé mane hukara. Moulovi de asé giyan, ehón ki hoó de nam no aiyér. E hindila ówa óitto. Moulovi hukara ówa óitto. Moulovi ókkolottu hamani, nize baze hamaiyaré bát há óitto. Yá moulovi ókkole nize baze hamaiyaré bát no hár. Ítara bát hontí lor, ek haza asé modorosa. Foittó fara fara modorosa bazer. Kintu moulovi ókkol niyalar, honó hazor moulovi no. Íba honó hazor saide moulovi no íba. Háli moulovi ende moulovi ódde. Toi manúic bekkún de asé, ki ói zaitoi? Tuañ gorí zaitoi. Zettór mazé Bormís adde Ingilíc zodi moulovi óito, Bormís moulovi, Ingilíc moulovi óito, manúic tuañ gorí zaitoi bekkún. Toi yá bekkún gorib ói giyói. Moulovi ókkol gorib. Moulovi ókkole honódin añára manúic sódka di zana no dekí. Kiyólla gorib manúic íba sódka há de. Íba sódka há de mogor, íba sódka di no fare. Kiyólla íba to gorib. Te iín hodún hotá iín beci, tar beci lamba hotá iín. Rattiya dintiya hoi farim hotá iín. Te hétolla onora hóraf no hoiyó, gom no hoiyó. Buijjó né? Bekkúne de asé, Allattú magone, añárar deccán keéngorí faiyum de yían. Mani de asé, ekkán hotá hoó zadde re, mani ebbáye ebbáre zulum goríbolla kucíc no goríba, ebbáye ebbáre mari háibolla kucíc no goríba, yá de ebbáye loi ebbáye hádde. Toi moulovi ókkolottu zeçé héçe ek haza Mog bade kessú nái. Ziyót kiyótto Murumbo, tar bade Fattorkilla héçe ek haza Mog bade kessú nái. Musolman hom, beci hom. Toi hétolla buli ítarattú ín gorí sola forer buli hoór. Toi añára tabbe zuriya, yá de asé RSO bekkún tabbe ói giyé buli hoór. RSO tabbe. Toi tabbe hínor zoriya añára bol no fair. Mogore bol der. Híin kuffar ói giyé goi. RSO zodi, mane de asé, muchrikor uzu ói zagói. Hítara e mucrik. Hítara e mucrik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bazi ókkol, tuáñra mui bekkúnolla homodde, ezzonolla no, Allah bottú sazi nazi saáriye, mui zodi hóraf kam. Añárattú hámaha, hámaha maiyafuain moulovi bana foredde. Toi arekkán history hoi, maiyafuaindor hakikot. Maiyafuain moulovi óile keén óibo de yían hotá hoiddé. Ibá de asé añár hóur, cúddor mo hóur. Eçé Saudi Arobot aiccí. Saudi Arobot aiyére añí ibáre aiccé moto saitó giyí, saitó giyére ar ibá de asé hozur jamator hotá hoór. Añára aijja de ítara de jamat tamat hondilla de ítara hoi no fare. Sol, hukkota, hukkota manúic, militeri aiyér, sol zorar, córaf hár, honó hotá nái, battara nái. Tar baade asé, héndilla accíl. Yá saidde ibá jamat, jamator hotá hoór ekotá. Jamator lainor hotá hoór. Añí suktor dhoóñr goijjí. Suktor zoto dhoóñr goijjí, tar baade asé ibá yót faiyé. Yót faiyére ar oinno hotá no hoór, tar góror hotá hoór de. Toi tar góror hotár modde ki hoór? Hoódde onorá, añár hoódde, tui de asé, añár góror mazé bou ainné de uggúa, foila cúru dhoóñr uggúa yó háir farattú, ebbe cúru uggúa yó háir farattú. Toi háir farattú cúru uggúa aníyaré añáre háñt din accíl. Ar motto tar háñt din, ancto dinor din taré óre giyé goi. Tar bade ar motto taré óre háñt din accíl. Ancto din ba 15 dinor din añáre aiccí. Biya goráiyaré fuaré. Toi asóror zerottú óiye, bou aiccé, aiyé de gór no gólé. Gór no góli baade, añár hóororé ekké dhakó, añár hóororé ekké dhakó, añár hóororé ekké dhakó, en hoiyaré de asé, zeto dhak maijjé, hoiyé, fuainde dhakaiyaré de asé, hóororé loi aiccé. Híba buzár de more. Añár hóororé buzár de, aiccé, bouré de. Toi aiccáre, bouré hoódde, ódi ki hoódde? Hoódde aññí tuáñr zí né? Hoódde ói añár zí. Zí ekkán hotá hoilé no dóriba, hoódde bála hotá hoilé dóijjum. Bála hotá hoilé dóijjum. Toi tuñí hoódde ettór gudá uggúa zuraiyó, ancto nodu zaga zuraiyó, 10 12 10 20 moic zuraiyó, goru zuraiyó, fuain zedún asé, tuáñrttú fuain óiye de, fuain zedún asé, bekkúnor biya di felaiyó. Tuáñrttú ar duniyar ham ar nái, tuñí meérbani gorí hailla bínna sóore uçiyaré jomatot zogói. Tui yián hóraf hotá né, bála hotá na? Tui hailla bínna sóore uçí bour hotá dóijje. Nuwa bour hotá dóra for diya. Hóorottú ibá uggúa húkota. Tar baade de asé bínna hotá dóriaré, hotá bour hotá dóri giyé goi. Toi bou íbaye ki goijjé? Ela górot aiyaré, tar baade ecáror baade, nomás fori baade, tar baade asé, taré gulgóror mazé, gulgór to bicí dhoóñr, gulgóror mazé de asé, taalim diya cúru. Taré góror inore. Taré góror inore taalim der, taré ela báiyain asé, dhoóñr báiyain asé, cúñço báiyain asé, añár hóoror. Híinottú fuain ó asé, dhoóñr dhoóñr asé, cúñço ó asé, bekkún asé. Toi tará uddá aiccé, bekkún ekkán gór óil. Tar baade aiyaré ítara fúna cúru. 15 dinor din fúnte fúnte, 15 dinor din cúddor horiyé hoódde aññí zaiyum jomatot. Aññí zaiyum jomatot, aññí ar inna saiyum. Héen hoi íbaye, añár hori bóle cúddor hori héen hoór. Zeçái hori ainde hoódde bóle, hoódde añár fuain sáindore 10 bazilé górot no táile ítar gór no golaiyum. Tar baade nomás no foille bát no diyum. Zíaindore, fuaindore, dhoóñr zíain ó asé. Dhoóñr morotfuain ó asé híinottú. Tar baade añár zudi beça ailé, añár beçaré zai jomatot di beçaiyum. Toi héen héen tin sair bái asé de fuainde, beçiainde bekkúne híin hoó cúru diyé. Toi hítara Allah Kúda nomás fondilla no siné de maincóre uggúa maiyafuaye, tar baade asé jahannamor rastattú jonnotor rasta dórai diyé. Uggúa maiyafuaye, toi añáráttu íin báf nái. Híin añáráttu báf nái íin. Hotá híin añáráttu hoibálla, goríbálla, añáráttu báf nái. Moloi banon, nam uggúa dam niyalon, moloi ba hondilla moloi de honó hoi no fare, añárar koum de anfara manúic. Sétolla hoóidde bazi ókkol, báiyain ókkol, onorá zedún asó bekkúne, maiyafuaindóre Islam bano. Islam bonilé fuain fuain Islam bonibó de. Ar noóile bafe kudurut nái Islam banaito moloi óile no faribó, dorbec óile no faribó. Zendilla óibo goi moloi asé Islam banai no faribó. Kiyólla? Moloi gór félai de giyé goi. Moloi gór félai de Australia giyé goi. Moloi gór félai de Amerika giyé goi. Moloi gór félai Saudi Arab giyé goi. Moloi gór félai Pakistan giyé goi. Toi héçe gura gura fuain accíl de Islam no cíkaiye. Toi arekkán hotá, fua 50 zar, modorasat diyé. Híbare cíkai hone der? Híbare cíkai diya no foribó né? Góror mazé noóile tisini fora foribó, noóile de asé góror mazé mattú cíkai diya foribó. Maye fuain fora de, bafe fora de no. Góror incáz dar óiye de ma, beçi. Buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.